Tanganing mapano kita kang nakakaligtas na grasya. Ansa tong inang simbahan naghimo ning liturhikong kalendaryo kung saen taon-taon kinugurumdumta ang kasaysayan kan kaligtasan lalo na ang mga misteryo kan pagtubos ato na darakan kagurang ng Hesukristo. Sa pagpuon niya to kan bagong taon kan liturhikong kalendaryo, pinuponan man niyato ang taon ning katekismo na angay sa mga paliwat-liwat kang mga panahon o cycle of seasons kang sa tong inang simbahan. Sangaran kang Ama, asin kang Aki, asin kang Espiritu Santo. Amen. Ang liturikong kalendaryo binibilog kang mga nagkakanigong panahon. Adviento, Pasko ning pagkamundag, enot na parte kang ordinaryong panahon. Kwaresma, Pasko ning pagkabuhay liwat, asin, ang ikaduwang parte kang ordinaryong panahon. Tinatapos ang liturikong kalendaryo sa solemnidad kan Kristong Hari. Sa bilog na taon, tinatauan doon ang mga aldaw na Domingo. Na inaapod aldaw kan kagurangnan sa pagiromdom kang pagkabuhay liwat ni Jesus na iyo ang sentro kan sa tung pagtubod. Nakatalaan man ang mga aldaw sa pagselebrad niyato kan sa tung pagkamuot asin pag-umaw kay Santa Maria, siring man sa pagiromdom sa mga santos na mga halimbawa sa to sa pagmawot niyato na magkabit kang danay na buhay sa kadean nin langit. Ang liturhikong kalendaryo igwanin tulong paliwat-liwat na mga babasahon o cycle of readings para sa mga aldaw na Domingo. Lambang taon A, mahinanyog ang Ebanghelyo sosog ki San Mateo. Taon B, sosog ki San Marcos. Asin, taon si sosog ki San Lucas. Ang Ebanghelyo sosog ki San Juan, nahihinanyog niya to taon-taon, orog na sa mga panahon nin pagkabuhay liwat. Dagdag pakaian, igwamaning duwang paliwat-liwat para sa enot na babasahon sa mga aldaw ning semana. Taon 1, kung ang taon nagtatapos sa odd number, asin taon 2 kung nagtatapos sa even number. Ang liturhikong kalendaryo nagpopoon sa panahon ning Adviento, ang apat na Domingo bago kang Vísperas kan Pasko ning pagkamundag, iyo ang nagbibilog kang panahon na ini. Ang Adviento hali sa tataramon na Latin, Adventus, nabuot sa Bihon, pagdatong. Madatong ang kagurangnan. Kaya sa paghalat kang sa iyang pagdatong, kita nag-aandam. Ang Adviento, nababanga sa duwang parte. Enot na parte, poon sa enot na Domingo kan Adviento, sagkot sa ika-16 kan Disyembre, na ang tema iyo ang pag-andam sa parusiya o ikaduwang pagdaton kang kagurangnan sa katapusan kang panahon. Ikaduwang parte, poon ika-17 sagkod sa ika-24 kang Disyembre kung saan nagaandam kita sa pagrumdom asin pagselebrar kan enot na pagdaton kang kagurangnan
kan siya namundag sa kinaban. Lila o violeta ang gamit na kulay sa mga liturhiya sa panahon ng Adviento. Kulay na simbolo ng pagpenitensya. Sa ikatulong Domingo na inaapod gaudete o magogma, rosa o rosado ang gamit na kulay sa pangapodan na magogma ta harinina ang pagdatong kang kagurangnan. Sa antifona sa paglaog kang Santa Misa, magogma ang enot na tataramon na sa Latin gaudete. Sarong simbolo na ginagamit niya to sa panahon na ini ang Advent wreath o corona sa Advento. Mga verdeng dahon na forbang pabilog na igwaning apat na kandila na linalaadan kada Domingo. Ang tulo, kulay lila o violeta, asin ang saro, kulay rosa o rosado, na linadaadan sa ikatulong Domingo ning Advento. Abang rahay na sa erokan niyato, maglaag man kita ning korona sa Advento, kung saen, nagtitiripon kita sa pagpamibi asing ginigibo ang paglaad ding kandila kada Domingo. Paghurop-huropan niyato ang ginibong paghalat asin pag-andam kan mga tao sa pagdaton kan Mesiyas. Sa mga diklom kang pagsasakit asin pagtitiyos na nagaabot sa satong buhay arog kang pandemya, bagyo, kahilangan, pagkagutom o minsan kagadanan, pinapagrumdum kita kan liwanag ning paglaom na dara ni Jesus sa iyang pagdatong. Dawa sa rupasa ng kandila ang naglalaad na mamansayahan na niyato ang liwanag na nagdadaog sa kadikloban. Asin sa nagdadagdag na liwanag kada Domingo, nagdadagdag man ang kaugmahan niyato na garubaga nagsasabi sa to na si Jesus ang tunay na liwanag na iyo ang satong kapangganahan laban sa mga diklob sa satong buhay. Sa panahon ng Advento, magayon na manghinanyog kita sa mga tataramon ni Propeta Isaías asin ni San Juan Bautista, tanganing magiyahan kita sa satong pag-andam sa pagdatong kang kagurangnan. Sinda ang mga tingog na nagsasabi, andamon ang aagihan kang kagurangnan, tanoson ang mga dalan, patago ng kabukidan, linigan sa tuyang puso, asin akoon ang kagurangnan. Kaya sa bilog na panahon ng Advento, mag-andam kita, tanganing maging maninigo kita sa pagdatong kang kagurangnan. Magpuka asin magbantay kita, tibaad malihisan kita. Kung kita naglalaag ding mga magayon na Christmas decorations sa pag-andam niyato sa Pasko ning pagkamundag, orog na magayon na pag-andam ang paglilinig kan sa tungkalag sa paagi ning pagpenitensya asin pagkumpisal. Iguaman, inaapod na ikatulong pagdatong kang kagurangnan, na iyo ang pagdatong kang kagurangnan araw-aldaw sa buhay niyato. Halimbawa, kung nadadagog niyato ang bagting, garo iyang nagtutok-tok ang kagurangnan tapadagusun ta siya sa satuyang buhay sa pagsimba o pagpangaji. Kung nagtatabang kita sa nangangaipo, dawa day sinda maghagad, nagdadatong kaiyan ang kagurangnan sa satuyang buhay. Orog na ang mabuhay ning matanos arawal daw, nageerok ang kagurangnan kaiyan sa sato. Magduko asin magsilensyo na kita sa pagpamibi. Sa pagtapos, awito niyato, anhade ning langit madatong. Buksan ang mga pintuan, mag
sayang hadanilangin. Ano-ano po sa iya, siya Sangaran kang Ama, asin kang Aki, asin kang Espiritu Santo. Amen.